W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Litania do krwi przenajdroższej, wyjęta z Pisma Świętego i Ojców Kościoła. Kyrie eleison Chryste, eleison Kyrie eleison Chryste, usłysz nas Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Duchu Święty Boże, uczyń miłosierdzie nad nami. Jezu oblubieńcze krwi, uczyń miłosierdzie nad nami. Krwi pośrednika naszego Jezusa, obroń nas. Krwi odkupienia naszego, wykup nas. Krwi wymowniej od krwi Abla przemawiająca, wołaj o miłosierdzie dla nas. Krwi spełnienie całopalnej ofiary doskonałymi, uczyń nas. Krwi kosztowna niepokalanego baranka, zbaw nas. Krwi nowego i starego przymierza, odnów nas. Krwi zmazująca wyrok grzechów naszych, spłać długi nasze. Krwi błagalna zmywająca winy nasze, miłościwą stań się nam. Krwi oczyszczająca sumienie nasze, oczyść nas. Krwi uświęcenie ludu chrześcijańskiego, uświęć nas. Krwi oczyszczająca tak niebieskie, jak i ziemskie rzeczy, zbaw nas. Krwi zjednoczenie wiernych, połącz nas. Krwi, przez którą spodziewamy się wnieść do świątyni, prowadź nas. Krwi spracowanych i obciążonych ochłodo, pokrzep nas. Krwi zniszczenie szatanów przeklętych, ochroń nas. Krwi, przez którą zwyciężają anieli, zwycięstwem obdarz nas. Krwi wyzwalająca więźniów z czyśćcowego morza, wyzwól nas. Krwi wracająca nam życie, ożyw nas. Krwi strumieniu pełen łask wszelkich, obmyj nas. Krwi rumieńcem zdobiąca lica wiernej oblubienicy, upiększyj nas. Krwi napawająca wiernych winem zbawiennym, upój nas. Krwi będąca mlekiem najsłodszym, płynącym z piersi ukrzyżowanego Chrystusa, nakarmij nas. Krwi, do której podobną jest krew pelikana na puszczy, wskrześ nas. Krwi, przez którą jesteśmy Boże Królestwo i boscy kapłani, poświęć nas. Krwi, prawdziwy balsamie zbawienia, ulecz nas. Krwi, będąca rękojmią żywota wiecznego, zbaw nas. Krwi, fundamencie łask sakramentalnych, od wszelkiego świętokradztwa zachowaj nas. Krwi mocy męczenników, pokrzep nas. Krwi radości wyznawców, rozraduj nas. Krwi rodząca dziewicę czystością, obdarz nas. Krwi będąca błogosławieństwem wszystkich świętych, ubłogosław nas. O Jezu krwi oblubieńcze, miłością Twoją obdarz nas. Bądź nam miłościw, przepuść nam Jezu, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas Jezu. Od ducha bluźnierczego zachowaj nas Jezu. Od lekkomyślnego wzywania imienia Twego zachowaj nas Jezu. Od wszelkiej niesprawiedliwości, urągania i obmowy bliźniego zachowaj nas Jezu. Od wszelkiej nieczystości zachowaj nas Jezu. Od wszelkiego grzechu i okazji do grzechu wiodących, zachowaj nas, Jezu. Od niegodnego ciała i krwi Twojej przyjmowania, zachowaj nas, Jezu. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Jezu. Przez krew Twoją przy obrzezaniu wylaną, wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją w kroplach potu w ogrójcu płynącą, wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy biczowaniu wylaną, wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją z głowy cierniem ostrym wyciśnioną, wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją nogami w czasie niesienia krzyża deptaną, wybaw nas, Jezu. Przez krew Twoją przy ukrzyżowaniu płynącą, wybaw nas, Jezu. Przez krew i wodę z przebitego boku Twojego wypływające, wybaw nas, Jezu. My, biedni grzesznicy, przez krew Twoją Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś nam przebaczyć raczył, przez krew Twoją Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu.
abyś nam grzechy odpuścił przez krew Twoją, Ciebie prosimy. Wybaw nas, Jezu. Aby ci, co żyją w oddaleniu od wiary świętej przez krew Twoją, do Ciebie się przybliżyli, Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Jezu. Abyś bez zmazy zachował Kościół krwią Twoją nabyty, Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Jezu. Abyś przez krew Twoją najświętszą użyczył pokoju i zgody królom, książętom i wszystkim ludom chrześcijańskim. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś w nas wzbudzał i zapalał wiarę żywą, uszanowanie głębokie, doskonałą pobożność do krwi Twojej przenajdroższej. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś zachęcać nas raczył do częstego z owoców krwi Twojej korzystania przez szczere wyznanie grzechów naszych. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego karcerstwa, wierołomstwa i ślepoty serca przez krew Twoją zachować nas raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś od wszelkiego nieszczęścia duszy i ciała zachować i przeciw pokusom czartowskim przez krew Twoją bronić nas raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś duszom wiernych zmarłych ochłodem krwi Twojej i odpoczynek wieczny dać raczył. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Aby pamiątka krwi Twojej najdroższej skutecznie w nas trwała. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Abyś wysłuchać nas raczył przez krew Twoją. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Jezu ukrzyżowany przez krew Twoją. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Przez najdroższą krew Twoją, Jezu, od grzechów wybaw nas. Panie, wysłuchaj modlitwę moją, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Pan z Wami i z Duchem Twoim niech będzie. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś na ziemię z nieba zstąpiwszy miłosiernie wylał na ołtarzu krzyża krew swoją, niepokalaną za grzechy nasze, pokornie Ciebie prosimy, abyś nam przez krew onę, przenajdroższą, grzechy nasze przebaczył i chwałę wieku istą dać raczył, który żyjesz i królujesz prawdziwy Bóg z Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień 11. Krwi Chrystusowa, oczyszczająca tak niebieskie, jak i ziemskie rzeczy, zbaw nas. Syn Boży, dla zbawienia naszego, przyjąwszy naturę ludzką, nie przestając być Bogiem, cierpiał i umarł jako człowiek. Stąd owoce krwi najświętszej w czasie męki Zbawiciela wylanej są jakoby wyłączną ludzi własnością. Jednakże oczyszczająca moc krwi przenajdroższej sięga szerzej jeszcze i wyższe spełnia zadanie, bo nie tylko ziemskie, ale i niebieskie oczyszcza rzeczy. Wszystka piękność duchów anielskich i świetność ich nieskalanej czystości i doskonałość ich sprawiedliwości i świętość uwzględnionej natury, słowem cały zasób nadprzyrodzonych darów, jakimi Bóg to niebieskie gwiazdy obdarzył, to wszystko podług pobożnego oddania niektórych teologów mają wysłużone z mocy zasług krwi Chrystusowej. Albowiem przedwieczny, stworzywszy aniołów w łasce swojej, przed ich utwierdzeniem w stanie zupełnej doskonałości, zostawił im czas próby i zasługi.
dla doświadczenia ich bezwzględnej uległości, objawił im swój miłosierny zamiar odkupienia upadłego człowieka i odsłonił przed nimi tajemnicę wcielenia drugiej osoby Trójcy Przenajświętszej. Owóż najpierwszy z książąt anielskich, ten, co był najpiękniejszym z niebian, najdoskonalszym z tworów bożych, zakochany w sobie i pychą uniesiony, stawił opór woli Najwyższego, zbuntował się przeciw niemu i pociągnąwszy za sobą trzecią część gwiazd niebieskich, strącony został w bezdeń piekielną. Pozostali aniołowie wierni Bogu znaleźli swoje utulenie i uświęcenie w krwi najdroższej, gdyż oddawszy jej pokłon w przejrzanej tajemnicy odkupienia, utwierdzeni zostali w stanie szczęśliwości i w nadprzyrodzonych darach, jakimi pierwotnie byli uposażeni. Duchy przeto niebieskie, nie skądinąd czerpią doskonałość swojej natury, jeno z krwi barankowej. Jej zawdzięczają nadziemskie łaski i świetlane przymioty, jakimi jaśnieją i jaśnieć będą, otaczając tron Boga po nieskończone wieki. Lecz wzniósłszy się sercem ponad aniołów i archaniołów chóry, uchylmy jeszcze jedną zasłonę z rzeczy niebieskich krwią najświętszą oczyszczonych. Bóg nam to pozwala, bo to sprawa nasza, sprawa naszego odkupienia. Maryja, od wieków za matkę Słowu Jednorodzonemu obrana, mocą przewidzianych zasług krwi Jezusa, Syna swego, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, otrzymuje wyłączny przywilej niepokalanego poczęcia, do którego, gdy przydamy niezrównaną godność dziewictwa połączonego z macierzyństwem, znajdziemy spleciony potrójny wieniec chwały, jakim Bóg tę przysposobioną, tę przewidzianą i nad skażenie natury ludzkiej i nad czystość duchów anielskich wielce wywyższoną przyozdobić raczył. Spojrzał przedwieczny, mówi, rozpatrując godność Maryi bez grzechu poczętej, jeden ze szczególnych jej czcicieli, spojrzał przejrzeniem wiecznym na Chrystusa swego, na świętość Jego, na zasługi Jego, na krew Jego, którą dla chwały Ojca, a zbawienia świata w okrutnej męce miał przelać. I dla tej krwi najdroższej stworzył mu matkę bez zmazy poczętą, stworzył Maryję. Maryja, najpiękniejsze dzieło Boże, a jej najpiękniejszą ozdobą, że bez zmazy poczęta, największą zasługą, że bez zmazy przeżyła swe lata. W moc zasług przejrzanych krwi Przenajświętszej Maryja bez grzechu poczęta i w mocy tychże zasług myśmy z pętów grzechowych wyzwoleni. Spojrzał Bóg miłosierny na Chrystusa w ogrójcu krwawym potem zroszonego, na Chrystusa za nas już biczowanego, na Chrystusa Króla naszego, już cierniem koronowanego, na Chrystusa Wodza naszego, już krzyż dźwigającego i na krzyżu rozpiętego. Spojrzał na tę krew Jego, którą za nas grzesznych w tej straszliwej męce do ostatniej kropli wylał i dla tej krwi przenajdroższej za syny swoje przysposobił, mocą tej krwi przenajczystszej dusze nasze oczyścił i wrócił nam drogocenne podobieństwo swoje, które przez grzech utraciliśmy. O Boże, gdybyśmy to niepojęte miłosierdzie Twoje zawsze na pamięci mieli, pewno byśmy nigdy nie zgrzeszyli. Przypominaj je nam, o Jezu, Baranku Boży, który krwią swoją gładzisz grzechy świata. Przypominaj je nam, o Maryjo, Matko Jezusowa, któraś dla krwi Baranka Bożego bez grzechu poczęta, abyśmy dusze nasze krwią Syna Twego odkupione, tą krwią przenajdroższą dobrze oczyściwszy, resztę życia bez zmazy przeżyli. Amen. O krwi Chrystusowa,
oczyszczająca tak niebieskie, jako i ziemskie rzeczy, zbaw nas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.